Risibí e kordial saludo di bo amigu Boysie riba e djasabra 14 di yüni aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta sigui reina ku bo sta na unda ku bo sentá rumannan. Nos ta bai studia. Klaro nos ta bai studia awor ku mi a kaba di hasi mi orashon. Mi ta verwagt ku abo tambe ta hasi di bo ya ku bo tin un bon komprendementu kiko Dios ta bai bisa nos riba djasabra 14 di yüni. E título ta Antepasadonan. Nos tin ku bai lesa pa e estudio di siman aki Daniel dos, 31 te ku 45, tambe 3, 12, 17 i 18, Revelashon 13, 11 te ku 17 i Romano 1, 8 te ku 25 i Echonan 12, 1 te ku 17 i Mateo 12, 9 te ku 14. Esei ta e tekstonan ku nos tin ku bai studia awe, ya ku nos tin un bon komprendimentu na unda e lès ta bai hiba nos e siman aki. Manera kustumber, na komienso di e lès nos haña un tèks pa nos bai memorisá. I e buki lès e yam'é Teksto di Memoria. E biaha aki el a wòrdu saká afó di Dos Timoteonan un shete. E ta bisa, Pasobra Dios no a duna nos un spiritu di kobardia, pero di poder, amor i dominio propio. Esei ta e liña kòrá di e siman aki, Dos Timoteonan un shete, e teksto di memoria. E siman aki nos lo wak Dos historia di Beibel ku ta mustra e eventonan ku lo sosodé den e último dianan ku detayenan remarkabel. Promé, nos lo analisá e historia di Sadrak, Mesak i Abednego ku ta mustra opviamente na e kosnan ku Revelashon 13 ta deskribí. Despues, nos lo bai na Tèstamènt Nobo kaminda nos ta haña ku e eksperensianan di e promé kristiannan tambe por yuda nos komprondé kiko nos por spera for di awor te ku regreso di Kristu. Ámbos ehèmpel ta enfatisá un kurashi remarkabel i ta duna e klave pa haña pas mental bou di e sirkunstansianan di mas difísil. Diferente biaha Hesus a bisa kosnan manera, No tene miedu i Pakiko bo pensamentunan ta molestea bo? Ta importante pa kòrda ku e enfoke di profesia ta Kristu i komo tal nos mester por haña e mes un konseho den tur e esenanan ku ta deskribí den e momentunan final di e mundu. No bira sobresaltá, el a instruí su disipelnan, Boso ta kere den Dios, kere den mi. Sea Juan 14, un. Ku otro palabra, sí, e eventonan di e último dianan lo ta difísil i penoso pa esnan ku ta purba di keda fiel na Dios. Pero na final, nos mester mira e eventonan aki ku speransa, no ku miedu. Danki ku bo tune, rumannan, ku nos por a kuminsá e lès di djasabra 14 di yüni aki antepasadonan. Bo a kaba ku mi parti, ruman. Manera semper mi ta verwagt ku abo tambe ta hasi di bo, sali efo i kompartié ku tur esnan ku ta den nesesidat. Pero si tin os ta stroba bo ku bo no por sali, semper mi a pidi bo pa bo share. I mañana mañana nos ta sigui ku e mesun sheitu di tur dia, pasobra kada un ta un i kos ta kayente. Keda di chun i no keda mi nada mas, nada ménos awor, despedí for di bosnan awor te mañan ku Dios su poder.